Hello guys, kami diri sa Pangil Bridge guys. Pangil Bridge. Welcome to Pangil Bridge. Muna ang kauban guys, so si Junioro guys. Nagpayong-payong rami guys. Ikan pa may hospital guys. Ilaos mi dali guys, kiduol na kayo guys. May gin power dali. Nag-aarat akong amigo guys, oh, si Dario. Guys, night chicks guys, oh, night chicks. Wow, ka nice guys, sa Pangil Bridge guys. Ha? Matugur ta gusto nga ay. Kisa kayong hindi pwede. Mo na ilawom sa Pangil Bridge guys, dari mi malibang usahay guys. Nice kayo diri guys, oh. Mal picture sa tama na liwan, doon sa tako. Ako mga kaubanday guys, sa Pangil Bridge mi guys. Pahingo na siya kung samis guys.